សម្រាប់ញាតិញោមអ្នកស្ដាប់តាមរយៈរលកធាតុអាកាសប៉ុស្តិ៍វិទ្យុរបស់នទីអប់រំជីវិតតាមគន្លងពុទ្ធសាសនានៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះគឺយើងបានជ្រាបបានដឹងច្បាស់ថាបុណ្យនេះគឺជាបុណ្យគម្រប់100ថ្ងៃដើម្បីធ្វើឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់អ្នកស្លាប់កិច្ចការនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានិងកិច្ចការក្រៅអំពីព្រះពុទ្ធសាសនាខុសគ្នាបើខុសគ្នាសាសនាក្រៅអំពីពុទ្ធសាសនាមនុស្សកាលណាស្លាប់ទៅគឺចប់ភារកិច្ចបើអស់ភារកិច្ចអស់តួនាទីគឺគិតតែអ្នកនៅរស់តែដោយតែអ្នកស្លាប់ហើយគឺបានន័យថាចប់ហើយគ្មានភារកិច្ចរបស់មនុស្សដែលនៅរស់ត្រូវធ្វើអីយ៉ាងណាយ៉ាងណាអត់មានទេតែសម្រាប់កិច្ចការនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងវាខុសអំពីសាសនាដតីត្រង់ដែលថាបុគ្គលដែលស្លាប់ទៅនឹងមានចំណងត្រូវតំណាក់តំណងគ្នាទៀតហ្នឹងហើយមានចំណងត្រូវតំណាក់តំណងគ្នារវាងគ្នានឹងគ្នាដូចជាស្លាប់ហើយត្រូវតាមបំពេញឫទ្ធិឲ្យនៅបន្តគាត់ស្លាប់ហើយត្រូវកូនចៅប្រុសស្រីមានភារកិច្ចធ្វើបន្តជូនអត់មានតែស្លាប់ហើយចប់ទេខ្ញុំរួចខ្លួនហើយអត់ទេអត់មានស្លាប់ហើយរួចខ្លួននេះគឺមានតួនាទីត្រូវតែធ្វើអាត្រូវតែធ្វើនេះវាខុសថាតើធ្វើឬមិនធ្វើណាញាតិញោមអាធ្វើឬមិនធ្វើវាអាចអត់ខ្លះធ្វើខ្លះប៉ុន្តែពាក្យថាត្រូវតែធ្វើគឺអត់ដែលឈប់ទេមិនដែលខានទេត្រូវតែធ្វើហេតុអីនៅក្នុងសង្ឃៈវត្ថុរបស់កូនប្រុសស្រី5យ៉ាងដែលធ្វើជូនមេដាបេដាត្រង់ចំណុចទី5ព្រះអង្គសម្ដែងថាពេលណាមេដាបេដាស្លាប់ទៅកូនប្រុសកូនស្រីត្រូវដើរតួនាទីជាអ្នកបំពេញនៅតក្កណានុប្រទានឲ្យអញ្ចឹងពាក្យថាត្រូវតែធ្វើបានន័យថាទោះបីកលៈទេសៈពេលណាវេលាណាទីណាត្រូវតែធ្វើអត់មានខានទេការពៀក្រែងលោគាត់ស្លាប់ទៅមិនដឹងទៅទីណាកន្លែងណាហើយមិនដឹងជាបានស្អីយកទៅជាមួយនៅមនុស្សយើងសពថ្ងៃចេះតែយកបានយកនេះយកនោះទៅបានយករបស់របរទៅបានប៉ុន្តែសម្រាប់ទៅឋានផ្សេងវាមិនប្រកាសថាទៅនឹងសិតតែទៅសួររហូតទេខ្ញុំມັນប្រកាសថាទៅនឹងទៅនឹងពៀននៃទៅនឹងទៅឋានមនុស្សមកវិញកើតមនុស្សអីអត់ធ្លាប់លឺគេនិយាយថាស្លាប់ទៅនឹងមកយល់សពនៅនេះសុំនៅនេះនៅសុំនៅនោះនៅកើតមកមុខអញ្ចឹងក៏សម្គាល់ថាគាត់អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែនោះហីសោយទេខ្ញុំវាអត់មុខដូចឪយើងមែនតែនផងវាមកដូចម៉ែយើងមែនតែនផងគ្រាន់ថាហេងសយតែថាត្រង់អាជីវិតពិតរបស់គាត់គាត់ទៅនៅរួចប្រែតអីផងយើងវាមិនដឹងថ្មាលើកដំណើរសាច់រឿងរបស់ឧបាសកឈ្មោះប្របាទពំវិសារីជូនញាតញោមស្ដាប់ហើយពិចារណាក្នុងសាច់រឿងហ្នឹងទាំងអស់គ្នាប្របាទពំវិសានេះគឺជាឧបាសកក្នុងលំដាប់លេខរៀងទី21មកលើកឡើងត្រង់ចំណុចរបស់លោកដែលលោកមានញាតស្លាប់ទៅទៅកើតជាប្រែតតែនេះនៅក្នុងដំណើរសាច់រឿងរបស់លោកអញ្ចេះកាលដែលលោកជាស្ដេចផែនដីគ្រប់គ្រងនៅនគរឈ្មោះនគររាជគ្រឹះប្របាទពំវិសាលោកជាក្សត្រមួយព្រះអង្គដែលមកគ្រប់គ្រងរាជសម្បត្តិនៅទីនោះតែនិយាយអំពីអតីតកាលរាប់7ផាតកັບនេះថយទៅក្រោយចំនួន92កັບកាលនោះប្របាទពំវិសាកើតជាអ្នកចាត់ចែងទៀនឲ្យព្រះរាជបុត្របុត្ររបស់ប្របាទជ័យសេនទាំង3ព្រះអង្គនោះទេអត់មានបានតំណែងតួនាទីអីធំទេកាលនោះគឺជាអ្នកចាត់ចែងទៀនដោយព្រះពុទ្ធពនាមផស្សៈដែលជាបុត្ររបស់ប្របាទជ័យសេននិងពនាងសិរិមាឈ្មោះអញ្ចឹងនាងសិរិមា
cực cực đi xâm bát bóng ban trên tập bố tớ có ban trả đăng chia bộ bột tầng và niêm phó sạc xà ma xàm bột chỉ ông mà cha nông xà mây cả nó anh đi rương đấy dừng dây thoi tờ cao cao xà bì cặp đây là bê dây ông bì và bát chê xền hay nâng và niêm xệ rễ mà để trừ chia bột tầm miệt đá bột tầm bây đá rồi bọc bộ bột cao đây bộ bột và ông trả đăng lăng nông lốt có tăng chật thà dương nghi ấy ban chụp bộ bột mình nghe ye nghe ban chuột bổn bổn nghe ban sấp thô bổn bổn mình nghe ban thôi tin chỉ môi bổn bổn chẳng khang là khăn là co nó cầm áo là na thôi tin cái nào bị quật quật nhẹ tầm đầu tầm rong bổn bổn chỉ ông mà chạy bây giờ mà xăm bổn phò sạ nắng co từ tua can tầm đầu tầm rong ẩm pí và ba chay sen nè và ba chay sen miên bọt bay và ông tiệt đây chỉ bọt là khăn ông phải để gì đặt tay cái nào ẩm pí bổn tầm miệt đá là bao bổn phò sạ chương miền bật bờ bay nè nhìn nhổm bật bờ bay nè ní bàn để dây một pi bậc cái lên dây ai sập cướp sa lợn sa các bạch côn này nó cứ bậc cái khay mối ở miền trầm băng rèn chul bộ nơi ai chi đánh bạc bào vợ bầm bạc bầm báo đầm bấy trong lướt top mà vi bà hát đàn đam dốc là câu vì chia là khơi thà tục ơi bộ nâng co toạc bàn chân và còn chia năng vi đần đá ông rị sầm bát bảo dương mình khan chẳng có bị chôm khnề khnông vang và phịa xa khnề lược ao nền nay chỉ mê top thốn đặc nòm top tầm bay tới chớ băng khuyên khơi nền nay cái ông pi bọt khuôn này chẳng bay vào ông một cái nó sẽ đánh cho chớ băng to lắm nhở ni dây chỉ môi bọt bay vào ông ta bọt anh miền ta bọt tê cái ông pi bọt đôi khuyên bị na và cay miền biển na ông ai miền biển na kha han ai lực top từ đồng bay bằng cạp sặc sặc từ nâng té bật đồng bay vỡ có prom tam bay đa bên chi á nhẹ từ đó cho bằng bằng cạp sặc sặc từ nâng chân nè vợ chân nè ta là chân nè nâng nom bóc nâng phim chụp chi sợ bay bật tay và bay đa ní lư để chân nè hai sợ bay chết bật bọc khuôn đang vừa sợ bay bật khuôn bật cay bật khuôn ong ai bật đang còn một thoi cùng bay đa bật bật bay đa nhom mà cha bàn lược yộc nơi chơi chấm đẹp chôn bẹ nơi co đang thoi bẹ bay đa hơi bay đa lấy sợ bay chết bấy con men đi chơi ong ca tha à lấy bật anh chọn bàn ấy bay đa ơi đúng không ơi bật anh chọn bàn bay đa ơi đúng không sở bài chết bị phịch nực khởi nhộm đỏ phịch tư bật đánh trong ban ấy ao đúng không khoan đi ao đúng không bật nó của ban đôi chết bỏ phịch và bày đa đôi chùm ra đi sầm bát mình trong bàn tê miệt prạ mình trong bàn tê trọc sầm bát khiom bẩm ra pro sray mình trong bàn tê bật trong bàn tay và một cột bật tầng bay và ông xong thưa tiên chỉ nuôi bày đa phỏng chỉ nuôi bày đa bày đa tha tê bột nghe tin ní cuốn nè tục ở bày đa tư à lớp ba bày đa mà prom ạ này nha tê khi nhầm xong ta bổng bơ chứ nắm ấy thời tiên bổng bơ chứ nắm ấy nhộm xong ta bổng bơ chứ nắm ấy bổng bơ chứ nắm bổng bày đa có ớt prom chân bổng môi có ớt pram có ớt bún có ớt bay có ớt môi có ớt cho mà đo đập mùi khai có ớt đập khai có ớt cho mà sao bày khai à bà bọt anh chẳng phê vô bày khai đó cho nhà vô bà bút bà bị khẩu xong xa vẹ để tì nâng chặt chay tớ bày khai nâng tớ vô tớ bàn bày khai hay thơ xong rì xong bát bàn màn trọp xong bát đầm bấy co sáng tì xảy nà xảy nà xong rạp thơ tiên thoai bà xong à xong bút phò sạc bây khai này quạt miền khnề quạt bảo miền khnề quạt cũng bây mơn pi pòn nè cào em mà tiệt đâu trầm pòn mà rơi nè chỉ khnề nưng đạp thai dưỡng bật tiếng bây vợ ông nè cứ chôn căn ắt đây cả xa lai sợ đọc hai chân mình rồi vi rồi vô rương chặt chay tiền ấy tế tại tốc nề tin nè ao ni smin đằng ni khèn chuôi chặt chay tiên đầm bay với tầm đầu bầm rong bẹp bị khổ sáng nâng miên của bột chia bột thiên à rồi dạ pê chùm nón bay khai phòng đại tu chùa dương dừng thơ sơn dừng thơ xây cái đây là
đầm bay chỉ môi nắng mà cha bong rồi bao giờ pru miền pel về liền sơn sơn bón tại bay khai tê bò để vá cả chặt chay thơ tiền nhận nhở song rong tiền môi ngay sầm đạp đạp bẹ bị khẩu song cái lạnh đàn vòng cung mà sruol mà sát nghi sruol rồi hốt đau tư chặt chay nhà ha sầm đạp bẹ bị khẩu song nè để trăng của mát trăng chặt chay nhà ha nè nhôm nè kháng ngọt ai tê nè smien mình ai tê tại vì con là nè chặt chay cái lòng tiệt nhở nó cái đăng đã chặt chay trọp và man ở mà ngay sầm đạp bị khổ sóng nó cái đăng tại ở và man sầm đạp bẹ bị khổ sóng bò để phốp chăn prapra tay để lại nè chặt chay toàn đã chế bay mất sao là chế pi đã bay mà chan mất sao mà chỉ hiên chan đã lắc môi máu sao là mà chỉ hiên à lắc thế mà bà nè chặt chay cái đó mẹ dù đó chết luôn giờ bao lục chan đang nhổ ngày mối cạch bao lục sòng hay là sòng khẽ cạch từ mình bàn một tiền màu nè chặt chay nhà ha sầm đáp bậc kinh lốp kịch ta hì màu ở tết ngày nào à rồi đón đôi màu đọc mũi màu lớn đôi bẩn này hết đôi toàn màu son sai ớt màu đấy ngày nè nhạc lại hơi bảo ớt bác sĩ đó tục đấy xí ó nó có cái than tí tao nấy cái lúc mắt nó có lúc mắt là cô nó có vừa dung phong tí nhơi cô nấy đá xí tịch tờ chặt chè hà hái tờ tịch tờ nhổ đó là bê còn phong tê tờ tua tiên nó mới chết ó lúc này môn màu đó lẹt nhổ chân chặt chè tờ nó dương được ớt nha vô ai tờ ngày nâng ớt chẳng hành và kênh lúc và giặt miền tô vì chia đặt tổ dương à lấy điệp cho mà sao sao và man và man năng tục và kinh lô tây dương hào dây phần năng từ đi bờ xa nó chẳng ấy năng chuyện đặt thêm chân tới nãy nhổ bài giờ màu mà chỉ hiện cái chuyện đặt ở bên những cột chân tư đó là lô này môn mà đó và kinh lô chán lô còn bán chạp ở rắm chỗ mà hốt lo rồi ngay cái lô ngày đi cái đô mô để ấy cũng đăng đặt sẽ ăn nói cái chuyện chan chân tới nhổ mà cái đô mô mà hốt quá nhổ đó đây là pe chan chân tư hai còn môn từ vĩnh nè chặt chay tiền đi tiền à ý cái tôi xin bài môn lúc đấy ăn ấy phong chân xin chặt chay nhó sấy tôi bảo lô ăn chay rồi rồi ngay chân tư sấy thừa tiền dù tới về bàn chật nè ẩm bơ bám chân đây nhổ mày bơ bám chân á thừa mà đo hay ăn khơi bát chơi để chọn này tay mà hạt thừa mà đo khơi bát à đang ăn chọn này tay mà thừa hay ăn khơi bát tê sao xài bạc bọn mình này thì tha si bay môn lốp bạc rồi si hết đôi ớt khơi bạc môn lốp phẩm nè hay môi tiết thì thật chê mai chê ư bạc ấy chê đấy mà ngay chê trong vị mót rồi khơi bạc ấy phẩm à nó vừa ban chất chê tiệt nhìn nhau vợ bạc mình toàn ơi phò priếp ốc vào mà kê đặt nơi tụi trái á nhìn nhau nơi để dưỡng bắt cho phai sinh tôi dưỡng bỏ tới tờ ơi trái trái nè vì mơ khơi nơi nâng á nhau vì sợi khuyên nâng nơi nâng bê để vì ta khám vì mình đang ở nâng phai sợ tui khăn nâng và đang vì ớt màu khám mê mẹ nói nhận nhau tại vì mình đang vì xung quanh ta ní chia mà hôp bà rộ bỏ ạt mà ảnh chứ ngài nha chô ta khám cực tiên vào khám mấy ớt miên nơi nghiêm khám mấy tiên vô rốt bởi chọn xì đại nhu rốt bởi ní tiên mà vinh bốc màu đại bạc mẹ nhu lưu cô cái này giang nam minh một cô để đi đi ẩm bơ bạp đôi tay để khơi nơi để bật cho phai sần tôi đây mình đăng thả nó chia phai sần tôi chặt mà anh đừng slap không cao khẳng mốc ở đằng này mình đâu dễ đôi cái này thơ tư chơi tập bán chỉ prăng ở đây nhiều mẹ nè nè vui vẻ thơ tư đây ta về một khơi nhảy chỉ prăng đôi tay khơi nơi cho phai sần tôi đang chơi tập prăng ngó cần đặt chứng ảnh ta về một toàn ở phải bạp đôi cái này à lâu ní viên bằng toàn đòi phẩm hãy công bỏ mạng công mẹ nghe thả nẹ phở bạp tớ vào miền tịch tui nè viên bằng nghe oi phẩm xong tốt nhộm kết năng khó hỏi bạp tịch tui mên bằng tay với ai bong lăng thùng bạp ẩm bơ tịch tui mên bằng tay bạp nô nâng ai oi phẩm dương đòi dư vòng vài bàn miền ấy nhộm nè bài môn lộn tầng ơ nâng kia chè bàn chết bài thức bay khái bài môn lộn xuống ở tầng ơ ngảy nhu bàn chết đôi cũng khơi bạc nâng đôi nẹ thọt chôl vọt ở xa vô ấy bị vọt ý dốt đôi đa khơi ấy chẳng nắng vô mau sử chán lố của đôi vô sử ông nông vọt đặc mở tiếc đôi sử đôi cũng khơi bạc tam toát anh ban mà chương phỏng
chẳng bơ ngày cái đó tập phải hay vô chức năng lộ anh tiết nhám bàn chật chết để vô đó hốt vô vô chẳng tới đôi nè riêng chom chẳng hành đăng chăng ạ miền ấy nhô mày đó là bê slap từ nè chạp đào slap riêng khu nè rùm nụ dưỡng là ná ruột bàn đó mà mơn chứ nám tiết ọt miền ấy mẹ nhô hay là ná để ruột âm mà tạm mình xây slap xó ọt miền ấy và hay là ruột slap từ vinh phong nâng tập ở mạng cực nít tùm rôm ruột ọt nghi slap nó không đăng giang nè mà nụ dưỡng á nhô ai dụ ban chết sắp bát sắp của mát phần đăng tùm rộm cái ôi ruột ban mà mơn chân nam tiết đăng phần nát đấy ruột ban để chết sắp chân nam bát sắp chân nam lô bơi lô đầy bổ môn ta anh tiệc bổ môn ta anh chong sốc ta anh chong miên ta anh à na ngọp dâu khoa chong sốc ta anh à nâng ruột phần đăng nâng bà ôi ruột đó mà liên chân nam chọp á vì phô bồ tùm môn vô tùm nè anh dũ nhớ mà nè sẽ chong ban khuyên prom đàn ní sầm nang hay để ban ơi dụ bạc sập được cao sập được chết sập ấy từ bờ đào vào ơi nơi từng ao vô ai nhô miền cái lạnh đào hay chưa khnì lâu chưa đấy nghe nào chưa đấy nương và công là ban ơi sập từ khá nó còn bay ớt đấy chưa khnì bay đấy bay ô hô chưa tưng chênh tàu chưa sầm mất nó chồ tàu sầm mất đấy nó mà men đường tê tê nè đây là pe sập bạt bong chỉ vật từ bớt tiền bay vào ngồi bao vào ba chơi sen nhô nhìn nhớ bật bay bóng lên từ tê vào lâu ni khleng này ni smin chặt chay tiên từ tê vào lâu đầy lấy nẹ chặt chay chẳng hạn nẹ chặt chay chẳng hạn từ nè từ nửa ruộng đó là pel từ mai vào put choan cày mà tiết làm pin nửa ruộng bàn thề mà prai nè từ nửa ruộng sẵn bàn mà prai cày nhổ nè đó là pel mà đó prai nhổ mai nâng á để thà tô ni ca bờ mát mờ nghi thà ba khơi ao phật tự cao chỉ sát bát ắt men ai xí bệnh gì bị mọt trong xí mọt tối đôi chân bệnh gì bị mọt thùng ai xí bán tài chập căn pê na đặt không mọt pê na về từ dịp lường đau ở lùi mọt sau đây dạ dập về từ đi chỉ ti bẩm phật nó không ắt tập hiệp chỉ bảy nó hốt mà đau không sa sơn à bẩm phật không phật tập cặp nè bộ phật cả của san thô bộ phật cao niệm kẹt mà nô bộ phật cả sờ bao xưa bộ phật group ăn vợ ăn nhom vợ ăn ban là ha tế ăn ban đấy chạm mơ bộ phật cái đầu rồi hốt đau bộ phật bệnh niêm sạ mà nặng cổ đầm tế bản tre nâng bằng hai nhà ca đó ơi bộ phật khơi nhé châu xưa bộ phật bà phật vợ ăn ta sa sna vợ ăn đi nhom vợ ăn ban là ha bo thì phô tế vợ ăn tre tạm miệt về phía tra thà mà niêm nẹt tầng lai sa sơn đã tha cốt nè tương lai đường ban là há bo để phô phai vì nhiếp là bo nè cứ bệ bát bồ tát bệ cha công rì chỉ cư à lỡ là tham tiên mà vinh nhìn nhôm tiên nhà rầm nhôm nè đập nâng từ lập mà mơ rương dương vinh nôn dây rương bát bành mấy nhà lớn dây rương dương tô ni tô hoạt chia ra anh tê nhôm bành dây tới là si bay môn lốc như cọ chân tao dùng bành nhắm si bay môn lốc tô chắc ấy hay ăn miên đường ấy để cơ ra bảo mát lộ bác nâng được miên đó đăng xây thế xì nó đã chẳng là khơi nếu mà xì tịnh cơ rồi dương là hốt nữa cơ ra bảo năng ấy tốt bảo năng ấy bài môn lộ bảo năng bảo mát bảo năng tư nở ruộng phong tư bài phong hay ơ rồi dạ cao sập bì cặp tầm rõn màn rồi ạ tập hiệp ta ạ tập hiệp rồi bác bài cao sập bì cặp nâng rõn tốt bảo mát ta hay anh nâng ấy đây ta bác ọt khơi ai phong lây phong chị bài mình lộp ạch khơi vào bài phỏng ngành là hồn à nâng lên chất à lớn mơ mà rương dương vinh dương ạch đài bài mình lộp ấy mẹ nè nhô đó nếu mà tía thầy nhôm đài mình lộp ấy tôi bày môn ngọt thử chạp ấy trăm trời đấy mẹ nè ta mình mẹ dễ rương tô bài mình lộp tê mà nó dương sọc ngay đi bởi dễ bị bạp vinh bạp lên dễ dễ nhô phụt kê nâng phong xâm lạp sát phong lui trọc kê phong cặp kê bà vanh trọc kê nâng phong mơ nghi nẹ miên sân nâng phong to mọt nẹ miên côn nâng phong bà mát ca tiên dây đàm lục nâng tiên anh ấy gần dây lên lên nhé nhóm đang bạp bà mát gần dây lên lên nhé mẹ nhé nhóm à vây để khlăng bẩm phất miệt đa bảy đá bạp khlăng cho môi câu nâng đồng vọng mẹ nhé nâng bạp khlăng cho môi câu nâng đồng vọng vừa ăn dây rương bạp nữa nè dây bị rương mệt đa vì đa cho môi côn nâng được không côn môi bạp môi côn pi bạp pi bà nạ bạp môi nó mềm nằn tích chứ côn môi ai tôn bạp bùm bân là con tần ờ bởi dây côn môi á nhộn đó chứ bởi dây nâng còn miên côn đọc nè cực dòng mày
តើកូននឹងមិនមានកូនយាយមានកូន10នាក់បាបវាត្រូវ70អាកុងតឺន័រចាំបើកូនម្នាក់យកចៅឲ្យមើលមួយទៀតចៅមួយបាប14អាកុងតឺន័រចូលពាក្យចាស់តើកូនមកតៅចៅមកថាំងចឹងវាសមដែរចុះម្លឹងតែយើងគិតយ៉ាងម៉េចឥឡូវស្មែងនិយាយពីរឿងញោមចាំកូនសិនណាញោមណាញោមអញ្ចឹងដែរត្រង់ដែរថាចិញ្ចឹមកូនម្នាក់ឥឡូវយើងនិយាយពីរឿងចិញ្ចឹមដោយបិណ្ឌបាតឲ្យបាយទឹកហូបញោមសោកចិត្តចិញ្ចឹមកូនដាំតបាយឲ្យហូបមិនបាច់ឲ្យហូបដែរមានទេហ៎អត់ទេដាំបាយឲ្យទៅរមហូបឲ្យហូបមិនអញ្ចឹងហ៎ញោមមកតែរមហូបហ្នឹងបើទៅផ្ទះចិនរហូតហ្នឹងវាចោះចៃដានយើងអត់លុយទៅផ្ទះចិនរហូតអត់ទេអញ្ចឹងតរររអីរកកែប្រក្តាមរកត្រីមិនអញ្ចឹងហ៎ញោមមកមែនរកទាំងអស់ហ្នឹងហើយចេះរកឲ្យមិនបានមកឲ្យរស់ហ្នឹងយកជួលគេឲ្យសម្លាប់ឯងសម្លាប់ខ្លួនឯងអត់មានមកជួលណាទេក្តាមយកមកមកកធនដាក់តតតែមកស្ទូងផ្ងាជើងឡើងលើអស់ឡើងហ្នឹងមែនទេញ៉ែញោមហើយសោកចិត្តអង្គុយឆ្កឹះអាខ្លាញ់ក្តាមដាក់កក្របកំរោបសបកវានឹងដុតឲ្យកូនទៀតនេះឆ្ងាញ់លើដើមហ្នឹងញោមឆ្ងុយឆ្ងុយថ្មកាលនៅតូចអញ្ចឹងញោមធ្វើអញ្ចឹងឆ្ងុយតែមិនដឹងតាម៉ែនឹងបាបប៉ុណ្ណាទេអត់មានអាហ្នឹងគឺទៅវិយមញោមមិនដឹងតាម៉ែបាបប៉ុណ្ណាឪបាបប៉ុណ្ណាអត់មានអីហូបអាពេលហ្នឹងគឺទៅវិយមអត់អាណាស៊ីសាច់អស់អត់ទុបសាច់ដល់ខ្ញុំគឺទៅវិយមញោមតែមិនដឹងតាម៉ែនេះទៅសម្លាប់ស្អីខ្លះដើម្បីយើងអត់ដឹងទៅវិយមដឹងទៅស្រែកដែលយើងគិតទាំងអស់នេះត្រីក្នុងមួយខែកូនមួយអស់ប្រមាណក្តាមខ្យងដែលសัตว์ដែលមានជីវិតកពឹសកភ្លៀងកភ្លងចុះអានឹងបាបបីបនបាបអានេះតើបាបនេះកើតមានចំពោះណែណាចំពោះញោមហើយញោមធ្វើដើម្បីណែណាដើម្បីកូនញោមគ្មានដើម្បីលោកប៉ាឡៅអីទេដើម្បីកូនញោមហើយកូនញោមហ្នឹងតើកូនញោមនេះបានឲ្យអីខ្លះបើគេថាស្លាប់ទៅចប់ភារកិច្ចឈប់តាមមើលបានបនម៉ែស្លាប់ឪស្លាប់រៀងធូរបន្តិចនៅរស់ប្របាក់អើយប្របាក់តើលោកអ៊ូនោះលោកអ៊ូទេម៉ោង12ក៏ទៅទេអាកដាលយប់ក៏ទៅទេត្រូវជេរជេររហូតត្រូវស្ដីស្ដីរហូតបានឲ្យងាប់ចឹងធូរលោកអើយលោកគេធូរគេបានម៉ែគេស្លាប់ហើយបានបំរើមេដាបិតាគូណាស់ត្រេកអរទៅបែរជាថាខ្លួនឯងនឹងកម្មអាក្រក់អីហើយសម្លឹងទៅមើលយើងនៅពីតូចតាមម្ដាយយើងរក្សាយើងថែយើង2ឆ្នាំទេតម្រាំតែថាបោះបង់ចោលខ្ញុំ2ឆ្នាំទេនៅឥឡូវខ្ញុំចាំកូនជួយប្រាប់លោកនេះមកឲ្យលឺតាមរិទ្ធយោផងតែខ្ញុំបកើតមកត្រឹម2ឆ្នាំខ្ញុំបោះបង់ចោលហើយយ៉ាងម៉េចហើយខ្ញុំថាមានកម្មក្រាស់ណាស់បានកូនមុខស្អាតដូចប៉ាឡោមានថាមានធុញហ៎ហេខ្ញុំចេះដើរចេះអីទេ2ឆ្នាំខ្ញុំចេះរកស្អីស៊ីខ្លួនឯងអញធុញណាស់មានធោអញ្ចឹងណាអត់ទេតែកូនវិញតែ2ឆ្នាំកូនដើរទេសួរគេគ្រប់កន្លែងតើអាក្រក់អីកម្មអីងាយទៅណាសោះទៅណាក៏មិនរួចទៅណាក៏មិនរួចតើវាសមកូនម៉ាក់នឹងញាតញោមយ៉ាងណាមិញញោមកូនម្នាក់ពាក់លីបាបប៉ុណ្ណឹងអានេះនិយាយរឿងបាបសម្រាប់សัตว์ផងចេះនៅបាបលួចគេទៀតហើយស្មានតែញាតញោមអាចដែរលួចគេអញ្ចឹងកូនអាថ្មមិនជឿទេរាប់តាំងពីស្លឹកក្រីស្លឹកខ្ទឹមតិចតួចរបស់គេហ្នឹងអាហ្នឹងសិតចោលទេខ្ញុំមិនមែនសុំគេស្លឹកបាសស្លឹកបោចអីហ្នឹងខ្ញុំបាទសុំខ្លះទៅយកខ្លះទៅថ្ងៃខ្លះទៅលក់ដូរអីវាតាល់តែលួចភ្នែកជីងលួចស្អីខ្លះដែរព្រោះតែចំណេញមែនទេខ្ញុំហ្នឹងអានៅ10ខាំស៊ីអស់2ខាំសល់8ខាំថ្លឹងចុះថ្លឹងឡើងចំណេញភ្នែកជីង2ខាំអាហ្នឹងសិតលួចទៅមិនមែនស្មោះត្រង់អីមែនទេខ្ញុំអើចឹងកូនម្នាក់ក្រន់តែអំពើបាបយើងគិតមើលប្រមាណទៅហើយចឹងបានអាត្មាថា7អាកុងតឺន័រហ្នឹងតិចផងតិចទេញោមចុះប្រែតស៊ីបាយមុនលោកទៅប្រែតប៉ុណ្ណឹងចុះយើងម្លឹងហ្នឹងសង្ឃឹមទៅណាឥឡូវនេះទេចឹងអាត្មាមិនចង់ទេខ្លាចញោមនឹងប្រភ័យប៉ិនបើមិនទេញោមអត់យល់ភ្លេចខ្លួនឯងត្រង់ហ្នឹងញោមហើយបើមិនទេកូនក៏ភ្លេចដែរហេម៉ែឃើញតែទៅវត្តស្លាប់ទៅដឹងថាសួរបាត់ដែរណែឃើញទេអើគាត់ទៅវត្តស្លាប់ទៅក៏កត់ជាឋានសួគ៌មិនដឹងសួគ៌ក៏មិនសួគ៌បើតាំងពីកើតមកយើងមិនបានតាមមើលម៉ែយើងរហូតទេណា
tức là quạt rõ sẵn là dụ hai chiếc học tới hai bàn hồ sẵn là cho khổm khổm học mà cao nâng chạp bì một chân em ta học sập nâng nâng bạp mà mang tón đọc chân em bàn mà hồ sẵn đó thầy rõ sẵn nâng hình xói con nâng ốc lọc tiết đạch sẵn mai nó tiết con nâng rồi nhê rồi nhây mai ưu tiết sẵn nâng sao mong tiết con sâu mà mang đấy là trao tiết hết tờ vê tờ ni tiết nhổ đó rất tờ vê tờ ni tiết nâng bạp mà mang tón tiết từ vô trao tờ vọt xong sẵn xong bà đau cháu dung bà đau đó ní mà còn là phải chết đầm bay ở nhiệt nhóm bàn trip thả bát chỉ nhiệt và bát bơm mình sát tại bay môn lô tê bằng đồng hãy cho dương mà lăng kết dạng mày chẳng ấy bà dương mà lăng kết dạng mấy ta lại nhóm kết à cuốn nè ạch mà anh bằng này hơi trình châm kê ơ chết hai về tình yêu tàng ba mán với cuốn nè con nực khơi mai hai mẹ nói nhóm nè cuốn nè con đừng lại nực khơi ư hai làm nôm chụp ở mai hay nâng ư nâng chụp ở bà tiết tư cua ở mai hay nâng ư nâng chơi tờ xong sẵn sạp lục tê thư bọn con pram nè chui khnê đó à bong ấy chui bay mơn nó mà khai nhóm bay mơn là nó bay mơn bay pram đón vào mạng mình pram thì đọc mơn mà khai mình chẳng có nhóm mà thấy chứ nhóm ban mà khai pram đọc mơn mình tôi bảo bạn thơ rung chạy anh kế mê nè đọc khai lùi đọc khai lùi đọc khai lùi hay thử mà khai bay mơn mà nè mà con ló pram đọc mơn con phát cái mẹ ơi bay mơn đó. Mà khai thì ơi to mà phi đô la xam sập đô la ấy nó mẹ nè nhóm nâng bà con khá mà khai ọt phát mẹ nè nó mà mình là mẹ mà khai ọt bàn thì tế có miếng đó nè nhóm đó mình là mẹ anh chân đó ấy bà sân chứ dân kết tăng ọt kia chân bằng đang ọt bà bạc đi dây hình ta à bọn đào khai nè à lâu bọn anh cắt ao rồi mai tư nhóm cắt support rồi mai hai đó à lâu à ôn bà toát cắt khâu ở ưu đâu nhóm đi đang khâu ao ưu ai chân pram đi à bà anh khâu anh ao ớt tục anh phôi hình mông nè khơi khơi trâu bàn đấy nhóm hay bà tầm mạng đang tăng ọt nè sửu lệ nhìn nhóm sửu lệ sửu lệ đó đào bê bài mà đòn tè chết chết nâu chết mai và thả pi nè nâu chết nắng mùi sò là pơ mùi sò nồng là pơ vô ai mai mà chán là nồng vô ai mà chán bàn pi mộc mình chán nghe nhau mà chứ mà chạy đòn nâu chết nắng bàn pram nè ấy tử nè là pơ nè là nồng anh nè cha ta cua nè nè bật lết anh nó phong ti chiến pram mộc nhau nè bài phong đâu phật ấy bật lâu ngay ưu ti ho thầm ban nâu vi vết chết dây chết ta chết mai chết ưu tết tận lâu ra tận nạ kề đi rồi nó ngay nè nghĩ ban vô mà ao ti anh nó sưu lên à lâu tam vinh nghe nhau vinh mà bà tham mau mũi nhà mầm đong phải ăn đắp mền mạo ấy mà khai trăm mau tiết rưỡi pi khai trăm mắt ao sờ đắp mạo mình được to ấy mình được ba ấy mẹ đấy nhở anh ấy con cạt thì nhu con cái nực khơi chẳng ấy cuốn nè tục ở mai bàn sườn phong tục ở ấu bàn sườn phong pro mai pro ấu ní và bạn trai thai ta mà tham mà đăng chẳng nhôm kê chẳng nhôm mà tham mà con đâu tôi từ đạp từ đua từ rầm con rùa si ắt si clean khiom kê cái che kê cái tha cái đây thọ mà đà nhờ nhâm to su bàn lùi si snul tung kê chơi kê si snul phơi ní phơi nô con đầm bay ta con bàn tư về từ nia tới cầm sạt ấu vinh sốc chết rút còng đột rút một tô phơi sầm nong li sai đầm bay nè nè đầm bay con nấy sắt tập pin nè đây là con tăng chết tiền dương tăng tư giáp tập bị khmer tê con chia đan men bàn tay chầm mơ ta con dương cả lo con dương cả móng má chầm mơ dương thu chiên môn đó ta là cả lo ta là cả móng sma và sru tôi thống tăng giáp tiến nhộm giáp tiến bàn con pro con khla bàn móc cướp đập đúng không nè cướp đập cái hào đập cốt nè nhộm đập cốt mệt nhộm đập cốt cái hàm mệt đăng ấy mà đăng đấy được cái đạp đập cốt đúng không anh ấy đập cốt con khla hoàn toàn cướp đập bàn là vùng bờ tật cả là bàn mau chọc nhộm vùng plain đi vùng plain nó vô một tô bát vô lối lối bát tu được sáp về lúa tết ngon ấy có về lúa ở tỉnh trăm có một sọc ní con pro chẳng nghe con pro con say pê thôm la mình men mai ơi xua đấy từ chia dập chật dập chật đó là pê mùi tiết cả lo cả mông à khnề thơ mạch nơi cả lo nơi cả mông chè dập chân hai ai nhớ chẳng mơ ta ca ở đây ca và pon về đăng á về chè hồ si khnề vi hai dừng bạch hoa tiết tè lâu thòm thòm tới anh tầm rầm ca hơi ở tư côn đập nè ca tầm bán pi nó vòng bay tiết nhổm chân trầm trầm vòng ca ở
ca ốc ca bon mùi mốt và miền cố được nhà ấy nè chào nè thấy mà bị trôi dây mà anh khơi đấy khơi chào cặt ta mà anh nhé sát đấy nè mai khơi đấy chào mà anh che vậy nó lư cặt tam anh chặt áo phong thợ phong gì khác thợ tặng cu chào quá nhổ mẹ nè nhổ vậy khác thợ tặng cu chào quá đó anh đang ấy để thả ta bên nè để ở dây hay người ta đang bàn hồ sơ là ở sốc ở sưu là ở ngọc ta là pel chết hay nâng bài pel ní cư chỉ pel môi để tớ pel kết thả ta mà anh nâng bà gọt chia vì ní ngày nào môi mình khàn chọp ai nhôm đăng sở nhà ngọt mày chứ nhôm đăng này mà bạp sở nhà hơi chứ nằm mơ ao ta sọ sọ priết đang chênh sở nhà hơi sọ á nhôm sọ á chứ nằm mơ ao ta sọ bay riêng chú đuôi đang chênh sở nhà hơi ơi đặt mình bạc bà đa nâng sở nhà hơi đó chênh sở nhà ấy mình sở nhà ấy sở nhà ngốp chênh hơi hay ta chênh hơi ọt dù vậy ta chênh còn này đó nhìn hôm nay khơi đam chê chênh play đấy đọc play hay cặp play nâng hay mày đam chê nâng tục làm bài tiệt ngọt chứ được xây ta chênh play xây hay mày ý xây ta chênh play hay con này về hồ hướng ai nhôm giang nam minh á, sinh nhà slap trên mà đo lại môn đường cai và cọt chỉ slap hai, à lữ miền đà là ó côn đường lại kết đời hai tầng ó nè, thơ mấy còn nói quát lủng bạn đồ dế người quát bạn bon của sao chưa đan, giang quát ở thơ bon bạn ní cứ gì côn là ó slap hai, mình toàn ó phía là cây tê cứ slap hai từ đó tam bẩm pin nhật tư, tệ khả năng được tiền đôi chia prai chỉ nhiên là bóp vào bát bơm vào sáng đôi nào ai xôm ạ là mô tình đi chọc là mô đòn mà